Ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Ndufika umene kunyumba komano nkhani ya spirituality of life ndi ikamba. Of course ulo naimva pa tamiaja. Komano I thought it was just a minor issue. It's nothing big. Lero ndikukakonza sogolo langa ndikupanga za ku school ndudabo ndikuona pa yodi yakuti Facebook apanga post kuti ino munthu yodi amanga. Ndone mikozi ngoti Zodiac sina ndipasa information yambiri imene nimafuna ine, so I had to dig deep. So mikozi ndaona yawo ijama ngopanga highlight zinthu, and then I dug deep anthu ambiri alemba zambiri zimene wakuziwa, but I then went to page yamichi ndomwe inandipasa at least information yoti no ineyo ndomwe ndatenga information it yabola. So I just want to share with you that information in case my version omwe tikumva ngosiyana. Komanso pa version ina yansikana omwe akuti ati shows there the time VJ Ken was being arrested. Nkhani yakwiziwa kujeni kwanapita akuzoa information yose bwino ndi pa VN ina yake kupanga circulate. So ndifotokoza what's in the VN ndipanga circulate zimene ndaona ku Mitch FM. And ndine naso mistake imene yachitika pamene papa kuti nkhani iyi apa ndi ivutiratu because there is a mistake that has been done. So akuti nsikana wa zaka 15, I mean VJ Ken has been arrested amanga pamilandu ya child defilement ndi child abduction. Defilement child abduction titero kuti no like kuti amasunga mwana wa underage opanda chilolezo cha makolo, amasunga ujumba kwake, komanso amagona ndi mwana wa underage below 18, which is a crime. Ndi mulandu ndata andi amanga don't know amanga zulu ngatsizana I don't know. So akuti ndaiwala usala I don't know ndaiwala ndiye akuti VJ Ken ataitanidwa ku polisi anakauzidwa kuti makolo ake mwanayo ati wasowa for 3 days, and the parents were worried mpaka nakapanga report ku polisi sujeni yako kuti ati mwana wao wasowa lulu amene mwana wange wasowa chipati nyimbo anyway. Let's go on. Anakapanga report kuti mwana wao wasowa. So akuti no amansa saka that's when they got information kuti mwana uja nalichani kwa VJ Ken. I don't know how pamijipo sana for zimenezozo anangoti they got information. So that's when VJ Ken anamuitanisa kuti azampange pressure ku polisi. Ndiye VJ Ken atapita ku polisi kuja ananena zoti anapanga admit to having a sexual relationship ndi mwana amene yuyu ngachibwezi. Ndipo iye ananena kuti akuvomera kuti the last time he had sexual encounter ni mwana ndi pa 7 November. Komano ati dewe chibwezi on which one of the days anagona kwawo kwa VJ Ken tsiku limodzi. Komano VJ Ken wakana kuti the last 3 days mwana was kwawo because akwawo was pa 15. Komano he admitted to meeting the girl pa 15. Fawdi mwana anapita di kwawo pa 15 ipo tsiku mena masuwa. Komano zota nakagona kuti iyeyo sakuziwa for the past 3 days kuti mwana anali kuti. So the child was not with him. Ngakhale wamangidwa mwana isanali ndiye koma wapanga admit kuti he was in a sexual relationship ndi mwanayo. And the last time anagona ni mwanayo ndi pa 7. We don't know how many times he has slept with her because that's the information that me yati pasa pamene popo. So according to nsikana winayo omwe VN yake ikuji kufotokoza akamba zoti aina VN ampanga shoot video kayandani ali pene paja tasikana ndi yatina apeza ndipeza kuti ayamba kucheza amba upanga vibe. Yet according to Midge akunena zoti anthu anakumana pa Facebook since he's a popular person and he's very active on Facebook and pa TikTok anakumana pa Facebook ndi mwanayo ndipo mwana amba kucheza according to Midge. Koma according to nsikana uyu akuti anapeza pa set akupanga shoot nyimbo ya munthu anabizota anaja anapoti asikana tingapo mpaka namba ocheza mpaka anapita kwa VJ Ken anakaphika sima ataphika sima mwana msikana akananena kuti neyo ndigona konkuno sindupita kwathu mpaka ndo kanagona mpaka da VJ Ken anapakula mawala akati kamwana kaja according to nsikana VN yansikana akuti mawala yake mwana uja sanapite kwawo. Instead of going kwawo anapita atika kwa anti yake kuchilimba kuja according to nsikana akuti anakakhalako almost 1 week osapita kwa foda maopa kupita kwawo.
komano yet according to me chakunena kuti mwana wasowa 3 days, according to nsikana kuti mwana wasowa for about a week and anakumana pa set ya chani ya music video. Ndesi ndizozoti which is which, information yomwe ili yolondola ndiitiyo. Komano the bottom line is kuti VJ Ken has admitted to having a sexual relationship with an underage, and that's a big thing, a big mistake that he has made. Last time I came live, I explained about my eugenic counted Popo Jelisi, my Popo Jelisi pena. They are bullies sometimes, right? Pena makada uziwa zintu kumano, they just want you to say something. There it's best you seek legal advice before ukango pangidwa samoni ku polisi. Iweyo kangoziwa kesi yako, you seek legal advice. Ngati hapo research on the case imena kukupanga charge before you say anything. Because at the end of the day, ngati according to nsika na fotokozanu zoti no VJ Ken anazindikira mochedwa kuti no anauzidwa mochedwa kuti mwana uja underage, meaning kuti he didn't know. But with how smart a person can be, if you know akuti ndichibwezi according to me jamba ndichibwezi, it has been an ongoing relationship. You know mwana amene galu secondary galu primary kusikana onena kuti ati mayaka nsikana nena kuti mwana standard 7 kumiji kosana photo koze kuti ali class yanje komano iweyo if it was an ongoing relationship, you know kuti mwana wa secondary obviously ndi underage ndo ang'ono. The way VJ Ken portrays to be smart, it's something that I'm not proud of. It's something that is not giving me joy that he's going through it. As a human being, I'm empathizing with him. Good, you know, whatever is happening, I don't know what is happening. It's bad. It's really bad and it's sad. Good, you know, it has to happen to him. You understand? I hope he gets through it. I hope there's a way that he navigates through it all. Because we saw Nkani Apwedo Jasina Bangido mpaka soft bagabano because he never admitted it. He never said, yes, I slept with this child Kabinachan. Because he kept on saying kuti son proof they didn't say anything. That's why the case is still ongoing. That's why they're still progressing with their case. But in this case, he has admitted kuti ndima gona deny mwanayo. Which no matter what, even yata kala kuti abduction case yaibanga drop komano iyi kalabi ngatanga bange, even I doubt iso ngatanga mpase bail ndiye kuti ngatanga bange no claim angopanga no fight for tizaka tichepe koma otherwise unless he finds good lawyers that can actually find depth yankani mwina bange battle kuti yes amaziwa or ID sanatani, but there will be it will be a difficult battle, but let's hope and pray for him kuti izinto zikhale bwino it. So ndizinto zowawa and plus nsikana akamba kuti khanga ati pali mabig ena akalowirirapo omweno zimene amapanga preach years they just don't like him because of what he was doing. So maybe because muntu, yeah, he has created a lot of enemies. So some of them amaziwa, some of them samaziwa because of his content. So yeah, it's expected kuti nonkani itagogedwa. And as I said, it's a big case because he has admitted it. Kachikena ndukuzani ngati mwaita ndi police chonde, no matter how small the case is, seek legal advice. Atami ajawa anankula inde zulo koma anankula suzabodza nawo angandi nena ujuji neyo kuti uyu ndo aphuma anakampa nkhaya ni ujeni yaboza ya ujeni kaya prophet vegetables suja kwano neyo kanje sina yabodza. Anyway, I'm just saying sina yabodza. And you know the ujeni ujarani banga bully komano, the moment that I involved a lawyer nkani jana vizori attack because there wasn't any case to go to court to, because she was supposed to go to court koma sana pito court. Anyway, police mabanga bully. Sometimes they just want to get information from you. Sometimes it's true and they just want to get it. It's not about bullying, Komano. They are questioning you. Komano, you need to be smart about what you do. Fwabena, umagabezo zotu wakanina zintu zotu suma inaonina. Ngata baba. Wavomera, mulandu. Abamande odi basitu. He has accepted. Kutana guna na dindi mwana, which is gonna make this case tough. So anyway, nkani dimene, konzat. Whenever there is a legal case, consult or research on it. Is it a criminal case? Is it a civil case? How are they supposed to treat me in this case? For a case kagangono, komano meno jango ko piezo tukumanga tukuseka case they are not supposed to arrest you. Good mpaka gonde mtumambo njenjemera kutani pa meaning can you see choncho? You understand?
police pena it's good to know your roles, it's good to know your rights, it's good to know chijo so sangoti basi njeke pojelisi njeke kumamba wayankhula zinthu zoti sukuyenera wayankhula mpaka mlandu umapezeka nthawi imeneyo ngati apapa mlandu siwapezeka. Anyway, have a wonderful night. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.